قال الله أيضا في كتابه العزيز في سورة إبراهيم من آية 27 آية ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومه دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. قال أيضا في كتابه العزيز في سورة الحشر آية 9 آية والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. مبتانكو ني نا دا فنgo be jawmala natala mo shaytanoti sembobe ala damala bulde ka hada madungo kanandino shaytano la ma sibola ala damala ya semboso a misalo do manting ni dun tawandi korda kono yewuli fatinga tarace na hawtema ilafta ke fanda hande wuliti o kumandi na kumata doron wulo ka tenkunne shaytano nala masibo anala kasaro atilintela man satalla kumandi ya tanko nyinin alabulu ni ya tanko nyinin alabulu doron alake kanandi alale wala ya sabu be tanka nyinin o folola shaytano la meng adama jawolem andung ayewole la hidota alayen ka foko abe adama tingolu abe be filindi la namanke alala jon nyimmati aman kuno alala jon kendol la nak wa kammala tankanyini wa saytano la wakola mbe salila kilama safo mbe man satalla jayle ka tentu sor la manso nema la manso kori bali kula manso kum fay kunu manso kana sali ala kilabama afdal khalqillah azam khalqillah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كسالي كيلاما من أتلي فيسا على لدافع بيتي أتلي بونيا ياتا على لدافع بيتي على قاتل سواندي كا كيري كيري كا تومبون كا فيسامانتي ياندي كا تامبيندي دافع بيلا كا كسنين تانكاني نيما نينين كيلاي إساليتا كيلاما بان كيلا بنيمو كنولي iman salikila mabankila bene mo kono wasalo tine nafa ita salila kumulem asali baliya ka fo atine ni anafala ita salibalo kumulem woto wakam makila mu alala ne ma jongleti wakam badin gumbelin kolu ngali konton muslimiya konton dirola kali konton badiya konton dirola kali konton tenyo ya konton dirola comme nga ayo limelu satanun kumo damuta dulato bena dunna wa ayo ñi fasarol kono bi nak bi kacani walun kacabe fatala bake mun kamma mbe bunda dole mala folo fanna dole mala men aka sarona ma sibobe waralin duniya kono foka kuma fo ñoye woto bayri ñin dino amanke ko mole tam dino ñin beden dino lem dino ñin manke ngamirat abaro tawti dino ñin fanan anin kulu wona nata anin famma jiyo kila ya bange sallallahu alayhi wa sallam ako sahabo le ko aliyalon ne munatinna abubakar yali bitan ala limaniya tambita alla limaniya la fali wolon ne bang e ko kila e ko
Allahu a'lamu wa rasuluhu ala le wolon anala kila aka manki ko Abubakar la sungo wala ya alla sungo lutang amanke ko Abubakar la saliwatolu wala ka beteya alla saliwatolu ti wonten Abubakar la famma jiyo wala tambita alla famma jiyo la wala mu dalilo sanna bakari ayalu tang palaso la nga ayol mel fo manyina dem benarin je barbe bundalle kafka nyoma folo pour ka kacca jela kumo siyata duniya ko bi koreliye ifanke lonnati katambi alfalla mella londo ita panna folakira fojanni sayabe mutala kamuta ko bi menketa ma sibo folot tanko ita man karan araboli kono ita mujahilolit nyemu ma siba balati de na karanta londolu wala londolu nyen kitabu koto londolu ka beke londi kalantati ka beke londi boyri woti foka kuma fonyoye ke membe saniyada foka kuma kayita nyola je meyalon ko ala kitaballah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam aninka ko indiro ke ko fale diamo la bula aninka ko indiro ke ko kila nyumma la sunno ali fali baluta o sunno la kam fay sata bi ba parerim bake ka kajanati wo bunda tola Umarul Faruq sedna Umar bin Khattab tembo menna abe amiru yana nyaton kayana lundo abe tamangola ani sahabo do kana ben kilala saibo do be nyin dankene ya ko dolo haramtal barjan nin dolo la haramo benala natar ya qur'ano karan ibata rage wotuma ka minne janning ala haramo kana mannin kol ka fasando kono dali fembula manti dali kubula manti atarta mori kono e kono la melike num de kadolomi bari longo mandia e kamabo e kami e kana e ke fang e ke dali ku kaseneya kasera ma fengoluma kadela ala batola shena Umar be tamangala anin fondin kew bena benkan dolo ba bulo kono kabirin anyaye Umar je he ako andung ako Umar lom nyintide ako Umar lom nyintide sai fonte be sonna bang Umar ya kalamuta ko dolole benta bulo kono konka dolole mimba adum abe damin ami muruno akola fasina Umar ya faham ya mun babulu adun na kontineta ala tamola nani Umar benta fa Umar ya nyini kamuna be bulu akuma staka dolo nyindum ala don kokoto aka Mario be danila niyen sutura jambi fo Umaru ma kalamata ko dolole be mbulu kabo bilambe dolo haramula ala kanam malundi Umar nyala ngani dulam fam baket amanka ko senna Umar la ya wulude adingote amanka ko to dingoti amanka do ko dinti horomo ni mbunya anin Umar la alfaya wala saba man pare Umar yewo fengi jabulo kono men ala ye fatandi yana le jenak kabrayo wo siodi alala ani sanna Umar benta sanna Umar kay ko akay mumbe bulu ako Umar ye akay liole bem bulu akay liole be bulu akay ha Umar kay nta fanga sulo be liola le aponde ngajube ngadotaje nasibe ma yenso kabirin aya bondi ala dondu kokoto abe ketayen li koyoti
ala taala man so lawhil mahfuz wala be maralinga telebulu yamahu Allahu ma yashaa wa yathbit ala ka fengale buruga lafta kamen buruga asfengo sabatindi alafta kamen sabatindi innama amruhu iza arada shay'an ay yakul lahu kun fayakun ala nata partamena dorom abe fengo yelemandi la ka kementi abe men sabatindi la aka sabatindi ka diata nyami bi iznillahi wa bi qudratihi ala dunyona na sembo kan sena umar kay ko nsoliyo la liyo jindodi umar la umar tata a buri fulo wulindi ko mario kabo bila ngadolo haramu anata murun kata umar kan aga yemen jembulu non yara yemen jembulu amanke doloti de e manam amanke liyoti aga bar ala yen sutura ala mammalundi inata liyo le jembulo kono bar fenne tu momente liyoti bar ala ya kenye liyoti umar kabo bila wo fenjawo nyin nga haramu mbotatu ya hormoni mbuñaji agata kaba kuoti anin balafa anin jakalo ete din imambo nyinti sogola yelondo da muta wati jumare foy londo soto e kalo hanika fo mba hormoto mfa hormoto e ko manke kuti men dino tata kaba ku yamere ye qur'ano kan ngata suratu ma'idah ala ayam wanni sabo kono nabillahi Musa alayhim salatu wassalamu ni man qur'ano no e man qur'ano la ma'ana ma'aniya mutazarrif tankil muhkam su'al jawab al mutasabih ghayra mutasabih ni tamanyil long ide ayoti mo golbe karandine de ni ma long ima ugolong ite fatandir ni yamaret kana mo wodi sonde me o jagasi lugha arab kango ka kanga fo mo arabo la kangaleti kon na jaga ka kanga be mbulu nyami arab kam moyo manke karant arab deguli be arab dumel man karant itu ya arab kangale susu foka kuma ñoyen kuma kangala même mu nege dingut mo gol yoba tulu nañu hakilo la ni nada suratu ma'idah ala ayamu woni sabokan nabillahi Musa alayhim salatu wassalam tembo men ayala mo gol ya mari puru e bota Filistina wulo kono wato men akoy alta dum baitul maqdis ya nabi la Musa jabi munala qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka fakatila innaha huna qaidun alquran moyi ay Musa manta ante dun kam baitul maqdis ntali tutala jede fadhhab anta wa rabbuka فقاتلا إنا هنا قائدون تا موسى إني ماريغو القرآن نيالون يا فهم يالون ربك دولا جان ربك بيمو ألتي فني ربك مومو كويكو فسر لا أكوي ني ربك جان على لمو أفاي يا خوبا سيسي بغداجي بول باسي مانام كامبيا أكو إمان قرآن لون أمان كالتي نير ربك جان فذهب أنت وربك فقاتلا موسى تايني كتو هارون بني إسرائيل كل موي يا هارون كماندي موسى جان إكاي ماريغو تعظيما خرامة تعظيمة بنيالا أن خرمولا لهارون عليه السلام أنا بالله هارون فولدم دليلو تكو النبي الله هارون ولا موسى دابن فالنبي الله هارون لم موسى ماريغو تبان غافنا اكوتودو mbaba akotodu mbinki akotodu mbarimba akotodu ita fama ustazi tani la jonke bule dan kulala mudir
dalila jon ke dan ku ibula le dan kula la sheikh dalila joy ke dan ku sheikh la nka mo horomo ni buñalet yadi mo me wulunalo te kunto eto Musa akoy ko Musa isafa ko e yamre tebe kendiari de mala e baba la monti bari to mu Musa leti fe to ma ke Musa ti bari laftala ya foye ko baba buñalem ani horomo mfanding buñalem ani horomo mudir buñalem itobe jele ustad itobe jele buñalem ani horomo sheikh e ka jama ba fa mo yidan ko la sheikh la ni yani ni kama maana sheikh amano sheikh ya make kundinti de sheikh harfu lululam kuma kan lulule be den dingala ni ma woda fay man kan ke dan ku sheikh la sheikh kuma lulule be den dingala ni ma wo kuma lulo imano adu imada fa iman kan ni ko ye sheikh ya fo nam alifo men folo be lori ngala wala mu yuwahhidullah ebe ala kilim bagayala le yeson alala alayala ye limaniya alala ye tankeniya alala ye ke alabatulat la mo nyi mimbala laynul qalbi ebe kala moleti men sonde me obe fogayala e ka khayro men kanu fayen e ko khayro kanu itano yen nimma dama ye khayro men kanu fayen e keta mo nyumati isonde me obe nyigindi isonde me obe seneyari ite nyaatili ne nyong hadama dingile ka jahannama nganne yae wote manke certi folode shino membe je me tombi sabo soto shakiran lillah muna ne kata sabiyo jolo ebe kala ala jayilalet yeke ala tentulati ndaka jele mo do lale mel ka fako ko tasabiyo tasabiyo bidanga lemu mampetea saje amancare tasabiyo muta hakkilole ulul albabi ulul absari ulul nuha ala kadiya munyelle hakkilima e ko nyaari morke be komu e ko tasabiyo ngalan e ko ngawirde mun nambul ko rondi en sonta nin hakkilo be jaato kono tasabiyo singile ka borindi fo bulu kono ndi yamire yem yiro soto hakkilole wala zikrullah akbaru law kanu ya'lamun ala ko kan jayi kan fin kon kuba na tara ya long o te tamalo yeta sabiyo fanga jaato do tasabiyo jaato je nabe hadama dingi bulo kono hadi ku jawo apareta ka ke tasabiyo ba bulo kono kamalu wala le aba hurairata radiyallahu anhu barakallahu fi lundo sodota kila dun tala bungola sallallahu alaihi wasallam ayatara aba hurairata ay funtungo ay fano fengo mutaka fano ka fara ka sitin ka tafun abe siyaring abe lara la bungola kila kay nyindum akaye kabiri wato menna ala ko uzkurullaha zikran kasira ala finkon dirola membe siyaring ako wa kamma wa sabu kammala mfana nganyinta ka tafun ka kutum nkama satalla finkon ala membe siyaring munana kila ma faya tuje yalo hadama dingo kana son kudola e kabalan kudola mu yahudolu daji koleti wa tu'minuna ba'dan wa takfuruna bi ba'd ibe son kan dole be balan kan dola sun karo fela sitanam ite fe moyle tulola naman kenyinti saudiya ko e karoje e ko min to ko e karoje saudiya tasabiyo ko kabula kila la misiro to saudiya tasabiyo jalle be oto tasabiyo jalle be wafuka woto moro e kana son nafikiyana sun karo site ko saudiya karoje be sunna
tasabiyo be saudiya muna ne bukota aha sun karo sita saudiya ka karoje ebe sunna ila dalilo fanana ha muna na saudiya ka rabbana mu te tabu ka rabbana mu he moro te fan korosela nyindino manke nyogo nyami ngoti katulu nyogo hakkilo na tambitale dino be jan sanji wuli kilin nin jalu ala la jon yumari sawata tan ni ko ale ya rabbi mari wo ala kake bi haju kilin katara dendin nsadani sanji tan hajo nyumanke haramo be kono ibe haramo dunna ibe la haramo kan ibe takamala haramo la yana fa ko ala yin kenya ala ta kala wa alifali be slanding haramo la ibe ala batukan ibe slanding alala hanni la londo man jamfa simoje me yala la londo fanga man tambi amala nako ya rabbi ala kaki wala mu ita fulanti bang imam fulang soto nko folondo dan tanyin dorone la bang nyogana no ni nyog kede fo londo ita man londi ko ten karanno e man londi ko ten lono ita sariyang la kiti do bono la nyoto keta be keri ita diamulala keta la be keri ita diamulala idol be keri ita diamulala futu sitolu ita diamulala badi yalu ita diamulala kenolu ita kumalala fanyalu ita kumalala fokanalo mogol kunto al mun kula bula al fidaro bula al qur'an karang bula al joni de bula fete o dorna kare le classo ko ba ita man londi soto na man kawle même mete no mano fanan ngono ino ma doron ay wo sat ni ya londi dalilo nati ay afoy ko hani kila maki sallallahu alaihi wasallam eta buka son sama to wurane baba la bundala ibuka nyonki babae ibuka jimi babae kila la saibe kilim bukalo kila kunto kadiyama be ka nyonkile ta'ziman kila bunya sabuna lundo kila sallallahu alaihi wasallam ako Anas ko aka Anas nso jiyo na ngamin shaibul kidita purkata jiyo bi nyo sawan kam makadi kila la sallallahu alaihi wasallam mogoli kara ye kitabul jubi ye jiyo na te kila jiyo mutaya jube ako manyin ji sifa fo eko kila eko eka eki sifa nyadi akalu ta jama ngokono saibol ke saljiyo muta fenkengli men kono ila salji muta jito aliye sogonyo kan aliyana tinyen kabiriya nati kilae sallallahu alaihi wasallam kilae jiyo nyimmin ako tabarrukan bi aidil mu'minina ako ngajiyo nyimmin baraka nyini ngule kamma mu'minolu meleka saljiyo muta jito nyin ibulu ku jito nda Muhammadu be wala min kan fa alasim baraka ita baba da to fa mai bukami ifa da to ibukami hoyni purjar ni lokur le be ni nani baba tema ila karan londole sadaqatu zariya min kila yafo sallallahu alaihi wasallam osko ita be kala dinti membe kala sadaqatu zariyati kadu waladu salih yalla nga ayol ko la manyina jelet waladu salih tinkendo yed ulahu membe duwala wululay ngata alquran ko nga hadiso landi ngata suratul hasr ala aya kononto jeyele je jube ba suratul hasr aya kononto suratul hasr ala aya kononto jeyele je jube ba mbe ayo fola je jube ba والذين زاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سورة حصر آية كنانتو على كن نجون يمال نجون كندولو ملوناتا
yenoto sayoli ke jon nyumma dol kotelula mel mun na jon kendoluti wala ka fole marigo isi yam fanteli yen ye yam famba dinguli yen ani meliyen tel saba muslimi ya dino kono alela junubolu tutu marigo mbe danila e kana konnante ya anin kewya anin hastiya kana ken sondame kono lilladhina amanu melu limaniyati alala e marigo isi yam fanteli yen e yam fanna mo sawaringli yen ete ne mamanso ete kafari manso e ko yangata duwam baba e mama e ko kila maki ete jahilin ete ta karanna ete ta karan alquran kulo damma yelo ya tajwid ye kan diandi ya tajwid e ko la ilaha illallah al fatakarila wonyol lonna arita qur'ano kono anyinka ayo nyina sababu nujulo la ya nyinka ayo la maana la ya nyinka ayo la maaniya la ya nyinka ayo la mutazarrif ya nyinka ayo la tankil ya nyinka ayo la muhkam ya nyinka ayo la su'al jawab ya nyinka ayo la ala mutasadihu kayra mutasabihi wallahi abede la tek hay alifani meli yillo yabo nyoto ete ko woni mu karambalo lati wa alifani meli kalo e ka fa allahumma inni as'aluka bil lalful qa'im alladhi laysa qablahu sabiqu wala lahiqu allamaini allataini tamassat bihima rasraru وجعلتهما بين العقل والروح وأخذت عليهم العهد والميثاق وبالهاء المحيطة بالعلوم والزوامد والمتحركة والصوامت والنواطق يقول مجاهل التي بان بري الحاج مالك سي رضي الله عنه أي من فعل قصيدته والله ولم تونياتي أقوى إذا انزل القبار فسوف ترى أفرس تحتك أو حمار أقول إن الدنيا ورونا كان كم بابتن كنتا نمفتة ننسيت لا كيرا من بسوكا من بفلكان أبلون نولو حديثو لينا كما سبتي إكي ينكيل نيكا فلا فاي إسبالو تونيا لا ناتالي porka fano ka kuntu ka kanyandi isi se kuto e santo donde amanke de sote ni yawo ke dan tambole ke jahili malo fete amra monte karandi ismalo na ta kala la kalo fanan ka molka kalo men ke kungoto ala turo nyin na ta ta fayiri yorta tambite la nyin tam kungula fata ta ay non kon non telka fa non ko kung non ko kato na futata je ye dan tambole ke femo karam fema hadiso nyi be jinyo bala don ko bulo isbalo balale femo fanan karam ka fona tambite la nyim bulu kanga nyinna ka foda na tambole mu e tabe lorin kurtu simi dorone noma fete amira mod man karam kabirin kila nyim bangelu me sallallahu alaihi wasallam shana bakar ko kila ko don ko do bente bulu ningadum aka fufun nomale kila kai abubakar ya abubakar anta lastu minhum aka abubakar mete fo eta mantara moli kono membe fano dunna puray kurunta noma fa warokan ete kaftano ni waramboje mo gol kangale na beta kay ma daji kolo e malo mo mosi famu e bo ciodele ba mira la dan tabbi mo goti wala salanta ala la duy teti wala isbalo lo teti ومن زار إزاره قيلاء يلا فانو دون كا كورنتو خويه يا كان لنا تامبو كان فورو كان إلا كديامو ولي ولا فاني دون يتي فلو وتو بان ebo kitino la ya khaybo lon na ba kunun ni mo yalon ete khaybo lon ebe kelo ke kan khaybo la wati wo wati moye tambi tela wo sonde me na la kebaro ete bo chodile bo jojino le fay judgment comme ba kit ke faye eta so ko jojino e faye aw ka jom muy tade fo malaika aw ka la muy te fa ala le yebula aw ka ya raban fo aya tare tele yo tele be londi wala ba ha
mogoli fata nyogoma kakaram ngani ndula men fo soto hasir e ko ite fidao e ko kila ma kente fidao kela la ilaha illa allah kewana ta kila kan sallallahu alaihi wasallam ni dada durat nasina ibatar la je ala wulula bunya bundato wulula la hako bundato shanali ko anin kila be nomoring kewana ta kila kan sallallahu alaihi wasallam ako kila ko na banta mbaba banta nyilibe banna mbedo yaring mammegen fusainteng nanyi megen ningo nsimun ku keno wululaliyen kila ko sallallahu alaihi wasallam jiyo keyin sadaqot akoy be ke mawuli modona ta kotake ako kila ko na banta abe banna mbedo yaring sainteng fendimbe mbulo malan sumun keno ki nayin aba hurera ta hadiso nyin fillanan shana umma sana ali fa hadiso nyin fo akon malan simen keno nayin kila kai itti amlaha ta'aman domoro tabinaye je yawo tabiro ke ko annan ngado mo ngadua wulula li ngadua sawantoli wala yete dimin e ka kamfa ka kamfa ke todi e tala o tato o kamfa to nyin yo mo be ke karambaloti ya be ke jahannama talati ya be ke alalum baloti ya be ke sunno lombaliyat salji muto kono sunno jallabe je ngi sumo jaato kono sunno jallabe je ngombe nyin karlo men fam fo kante nin kombe bulala sunno le no man tanyo ko batala sari nga sunno tanga ko be lande ba yalla sun karona ali nga sunno tanga ko be lande ba kila e men tun teligulu anin kila e men banje ali nga woke ban nga ko be dabula ban wala mu munti sumu li ru'yatil hilalu waftaru li ru'yatihi ali sun naliye karoje aliye min naliye karoje nin karola ko kala fil talima amina utalima ali timmandiro ke sun karma kono tili tan saba kumo mamba kila yina bangede amurunta ni nata muslim kono wala nasai kono ibatar raje quraihatu tembo menna abota madina atata makka atata yamani aba muadu kanje kabirata take sunkar karolo tanyala wotumo abdullah ibn abbas wolebe khalifa yala madina oray botanan yamani amurunta kana madina abdullah ya nyininka akaya tele sungu mutalunjong akaye ko ntadude nga sunkar karo ngaje jumalu musuto nsunta sibitulungo abdullah ibn abbas kay ko ntel la madina jang ntel ye karo je sibito suto nsunta dimasilungo ka hakilo lu dum nyogoto yalla to jama bi ka mona foto ko to mo telephone ning radinin ko ko tante kero barsilam fo abdullah ibn abbas faman na ke so soto ko muawiyati karoje jumalungo de famo ke so soto kabira ya ke so soto ay mona fa ko ntente bola kammin foni nyaay karoje wa imma ngati mandi tiltan sabo yiri be dunga kila gele ibe fe muta kila bu betala yalo woluti ba etala galo woluti mo gori e tulumu bula jogona nyendino abe seneyarinde nko tusuru ndeka fon ko mbe bi tilo men kono ndesan bi fure jama falo kuyata bi furelu e jama falo kuyata wala na man satallako sullatu min al awwalin
wa khalilu min al akharin mo jamala be dunna arjanna mo folol kono bar mo la bangal kono membe dunna arjanna daga be do yala ita jato moye fa abe yawmal qiyamah be takan damen duwa dorone ya nafaji ita bolo men ke kangama ka furema salo kama ibadan ka kan fe ba nan kan fe be duwa kay e duwa tan duwa ta be nan tala duwa kala dan na tamboti mo gol kelobe warali men no mapi sonko be warali men no mapi jamaaye kuntu wa wulu fala jamaaye kuntu wa wulu bala jamaaye kuntu wa kabilo la amalla fenkan feka biri tasabiyo menna amalla fenkan feka qur'ana karama menke amalla fenkan feka maana munkula menke amalla fenkan feka joni dengo menke feta manyin karay manyillo ila la bange duniya kono sallallahu alaihi wasallam alungu la fasenna jibril anin banderi nano men nata inene ma woje kitabu to ba ay banderi kililo kila bange ta bungo mento ay dolo kaaba ay dolo turusina ay dolo baitul maqdis hannin aya tara kabiro wato kila make tabi'in make tabi'inul dodo make ke gumbelin kol ko nyinan mbe bandero lola jamango to kila bangelumo bandero lo tale malaiko le bandero lo kila ala bungo kunto abangeta bungo mento mfana li baake la bi ye ya ga jonna ke ye jonke karamoti ke wala msenna jibril ti alqur'ano dum ala ya sede ya je ko malaiko lu mo gollati melyalo la malaiko lu dafennati melyalo ko la ya'suna allaha ma amarakum wa yaf'aluna ma yu'maruna ko malaiko fana jibril ye bidang le ko to ba fo jibril ye bidang le ko to bang ngana fidawoda ye kaburoto nimmo sigita ete lo jana ye bulo bula nyokono yake jahiloti nde wato do la kan ka ko ya bakele billahi wallahi wato do fana ka ante akam para fale ya mari gi sigila nyin kaburoto yake jahiloti yalon ni man kani keso ni jati keso bo nyoto nin sama si de tebe folale dorom e hammo ni jagata steno mudamenti beta kani bale kelaje e hammo ni kani ke mudami beta ka jagato le kela woto nko sunna kitabu wo sunna kitabu yeta kono jube nyin kitabu ba worolu me walle ma de man sayin kitabu nya koyolum ma woli fode bayra kete kaba kuoti ibaba menye baba wulu meyo wulu karanna lonna alabatula ijitu tala koyo men ina manden fenna tuswona dara alma wulu almanden fenna wo koyo yo sikandi yale kunte moto ya bunya ya horoma ye fa doya ye mama doya ye mumu doya yo beke multi milliard wol man alalo mo kaba kuolete de kila sallallahu alaihi wasallam imari hadisa kilim bondi hadisa kilim yala beta kam fonyol le kono kodi hadisa kilim bondi bang hadiso men e ko kila sallallahu alaihi wasallam kabiriye sawante ubula kaburo kono kila man siya lo tale a hadiso bondi bang kila nana buka si kaburo to madama sawante o mambula din ko kono kala fay kumole ko indi nini sawanta wonata ya landi jannabe gila din ko kono e katara lor na kila na saybol katara lor adum fanal katara lor ne jannin din ko jannin furebe gila din ko kono na jigita din ko kono wotumole mu mogol ka sigi kila ye no momen ke kila siyo men ke lando to bade to tantala ni ko doron hani kana fode allo kam min ko nata kumbeli ja ako tennete hani de kana wo fode nani moro ta yinkili ya hadiso nyum bondi nge tomben kitabol la yeta karam bay jama kuma nin kuma bay kam folo fo teta harfo teta hurufol karam ila hurufol ila makharijolu fangali man abebe la hanni amallaku teta makharijolu karam e man karam tam
al mun soloman tabe ngala emi hani ya hadisa kilin nati ita men ke da kutuwala ika kan fala hadisa kilin tombon hadisol kono ko e sawan to bade wato menna kila buka siya kalole mamira fana mamira fana be hanyila wala ita hanyila mamira hani nyele mu kaba ku balet e ko sayin alna nga fidawo ke sawan to ye ko di kan fata lesan nga fo ko ba kunda parce ko ba kunda na modo fatu tanu nje abade ka fo sifa man siya nte ntama be tamento a hada madungo siya ta fala na tabita lotel lawroto jinga ko mo fiji nka keta kaba koti sai ndi ko fidao ete kan faye da kutu ye kodi ne sana morke ba hakilole asikeno ite mari ite dam mala kuo kamma ko kafo be ala be tele la mekan ni te ko doron ala yam faye doron ala be yam falaye bar ni te fitno la wuli be yam fa fono la ba iyo fure perdindi fema perdindi ya mere yebala fa ko sutu waye ita la bala faale hakilo le hadama dingulu bala dolu bala wa kammala ni ko fidawo ite ka kan faha wala ke dimi ha e ke be sila jumala fa kan ataje ba ahmad ibn hanbal kodi ndalbe imam malik la madhhabu la kam nsonta malik la madhhabu la nsonta safa'i la madhhabu la nsonta imam ahmad la madhhabu la nsonta bela sai yare be imam ahmad la madhhabu la kan kodi ahmad ibn hanbal hanabila tol la nyaton ko ha ebe wala la silo kam sai nga kacca bang ahmad ibn hanbal la silo la nga maliki landi bang nga safa'i landi yala ibo la silo fanka na tare be silo men ka na tare yalo nim fidawo ke kam fa jalla moyde kaburto fidawo ke na ke dimin jalla moyde konta dum boka mo nyaani wo dara haji tije nta fa lañin kam ma koy be fenne kelañi nta fa lañin kam ma koy kan tan konton sini ni ana fidije de ala damma wallahi ala daru ala doron wa ahmad ibn hanbal me banoma ngo fidawo kedimi e go fidawo nyi mu bidanglet e ko kila make ilaha illallah muhammadur rasulullah ifele ya hadisa dole ta jangi ya tampon ibulata tema ibe mini kanga tema imalon hadiso le be sitikan julo la fanga imalon ila ko alaykum bis sunnati wa sunnatu khulafa'ur rasidin arsalna sunno noma anin abubakar la sunno anin umar la sunno anin usman la sunno anin ali la sunno radiyallahu anhum wa sayyidina umar al faruq abe saya siro kono akala mo wale ko nali mbade nin sataran keyata nin sataran keyata ali mbade na kaburo kunna tola al sisije ali amana rasul karanyeje anin al fatiyo wala ma alhamdulillah rabbil alamin al sa soro karan anin amana rasulu surat barabandula aliya kenye fidawoti gombeli ko ngalando ken pareta alinga fidawo karan sawante yen e ko gombeli ko bo men ke kan e ko bidanga lemu sedna umar le folo ko ya kayen kila dun ko alon saibe balu nsino ma gombeli ba abubakar no makanje e to ko bidang ida be sikan jomma fenke umaru olbe umar le no makanje senna umaru eta ko bidanga lemu ida be si kan jomma senna umaru desane aywa desan atayamira abe kan fa kan gumbeli nkolle kamba desane yara
yara kam fa kan sedna umar le kamma gombel yawle je kitabo kono ya kara ya faham ebe baraka ngala kaje ko sedna umar la ya marolem e ba ke kan ete ko woli be bidang le la idun si hani sedna umar kumande bidam mola bang muna mo holi karan ka kitabo ri jube mo holi karan ka kitabo jube wo fidawo nyin killing ngamurunan ko take yala nga umar la tofo yala on kebe majab jumala noma ahmad ibn hanbal hanabila tol kodi aha ngana imam ahmad fankan radiyallahu anhu ala la jon nyuma ba ala la jon kende ba ala la jon bete ba ala batula ba lonna ba londo ama beta bade doto ebe bade dula kewsita bade ko kunto e ka fay abdou salam ay fidawo ke ahmad ibn hanbal kay hay akay be nyimme ke ka fe mala bidang le nyinti bang ke aka ahmad ibn hanbal akay je bidang akay ha akay de ngamo imamala ako sidna umar kabiringa be saya siro kono ako ninga fatuta ni abade isi alfatiyo karan ala kaburo kunna toto anin amana rasul Ahmad ibn Hanbal kay ko adum mawoje saferi woto kabobila nani tata bade koto ali tata kaburo to ali sikuli huwa karan ali yaqulu a'udhu birabbil falaq karan ali yaqulu a'udhu birabbin nas karan e sonda fe man son ne man son teta ala kitabo men ka fay ko ibn taymiya shaykh al-islam ibn taymiya rahimahullah ala talibo me yalon ko abul babulolam yeta ibn qayyim al-sawzi yeta ala kitabo te ka fa kitabo me yen kitabu ruhu yeta ala babum fi zanazat be jum kuma kan tabaje yeta kitabo do fananto ahmad ibn hanbal la kitabo lam e ka fay ko fawzun nazati fi hizriyati ila allah wa lir rasul kitabu ba yeta ala babum mimma yata'allaq ala al mayt alga kitabo jube wala fi siyata nyo sababan balot wa man kalla ilmuhu qasra inkarahu aw inkaruhu londo na do yata nyo sabala ka wara ni la londo do yata baragon kolon ni ya boyinda ma kan ka warale wala wojo kata wojo hada bid'a kullu bid'atun dalala al kullu kulliya aw kullu juz'a kullu do beje معناها كل دو بيجي معناها مخصوص معنى اي عام سطلة اي مخصوص سطو كل دو بيجي اي عام سطلة اي مخصوص سطو كاتمون كما كل نفس ذائقة الموت هل الله يذوق الموت نيلا ما بيبي سايان نيلا فعل بسايان نيلا كل بيبي كل دو بيجي الكل كلية أن كل جزء من كلي أنا بلا إبراهيم تمبو من على كايكو كنو متا كنوناني يكونو نيلفا يبيتو يسبولو يا تلا يا سامو كونكو بيكن أترى على بكونكو ناني لما كلنا تجي كيلا لبانجينا تكتن صلى الله عليه وسلم كيلا كو كل عين يزني كيلا كو نيا بيكا جيني يا كده هل عين الأنبياء يزني هل عين الصالحين يزني هل عين الرسل يزني هل عين الأعمى يزني
kila ko nya pega tulungo ke fa annabiyo mo nya bo kono le ba fa kila riya mo nya bo kono le ba fa la jo nyuma nya bo kono le ba finkinte membu ke fa nya bo kono le ba e nyanta kullu lonna kullu e ba murla nan ko take kullu ni ko kullu bid'atun dalala rabbana mutabaliya abe bid'a le kono kila rabbana mutale shena umar rabbana mutale shena bakar rabbana mutale shena ali rabbana mutale shena usman rabbana mutale eto ko man jarala ke hakkilo tambinde ala la kila ala sahibo la munna eto kana fako eto musunno balunde lalti eka sunna jumala balundi ngo mbama saylo don dim fola say te ngo biti ko le be jam kodi niye ministre ramata jan say eta da biti ko to se fa kema fulo e ko biti kitiyo e ko nyin kema fulo nyin e kay fo menti be bulu le bang ako ha ye keme fulo diyala ako ha jalu e kaya be walla ni ndala sumu wanata e kaya han menti abe nin hakilo be la ya mira menti men bebe bitiko kona be wala ma bang fo dala sumu wan konto menti be ha dala sumu wan ko yo ko do men dita ko konto menti be abe wala ma kono hakilo le yo mona ni to be firo le be biti kono menti be le dilala abe jigi ni gadi ala fonga kullu long mo hore batulu la nyogo hakilo la ete e bor yeta jana do sanji dan tanding yenana ring ifan fe sa de be jahili dan marmulon nat kanja eta fe momo man karam wo sate ko me yetisi e ba jutu kan dola na le kitabo fene ala dun ta kacca kono ko be karana santan wallahi be borra santan modo ya fale nun komanto ye kuma kan don le funtini nun akuma kan kaba ku yata baki ko nyalo ko ha alifasil alif ni dunga fodoli e kamune foye e ma hakilo la tinyaro jono fana ni ba fala ko alifalu jon alifaya ta kilati ndesane e ko baba ila alifalum ibaba awulufa ala alifalum men ngo muki wo fana na alifalum moti men yo muki wo fana na alifalum kontiro ke beta na kila jombala kila bala feta hakilo bu kanon jeno bang nin ko alifalun kata kila fangale ma sallallahu alaihi wasallam akata kabakot woni lota kafa ko nyalo jahilo di jube bismillahir rahmanir rahim kata ka kuntung ka safe kay to bala ani ayatu kursi ka kuntung ke kay to bala ko be jara lole ke ka wala e be mo be basola da ka woti ka ke mo holu bala yakin mana ngajube nganya ka sala ngadiliti e morta yakin nyana nganya ka sala ngadiliti sabanjang men ngakin mana akonye ko nyin kuma kan nyin feta man fello nyin kuma kan kono bang men sim firindi non tali sonde me usiti tale malan simenta kay wala miniti tannani anil lulu ngawale ka kacati kay mbadima ela ko yem malu ayem balafa e ko ayatu kursi manam bismillahir rahmanir rahim ka kuntum ka ke bayini sheni ni memuti wala ye teddi min fo ebe da fay kan ko meli ka woke wako alifalu iman karanne kayla ko en balafa mbe nyinin kala kayla hilma fut wala bala bismillahir rahmanir rahim abe saferi nge nyaadile ayatu kursi lawhil mahfuz wala bala ay moli jodal londolal de bol kana tulu nyola de dole min do hobu ka do bali abalo kula de do si no to ga fisa do nyala matile de mogol kana nyogo feya de hanu dunya nyim balu ko no jang
dobe mali potu sumangale la dobe botole la kanyo kande dala silulu be do kun dobe mira kan sinin malo meta bank mento de mo holte kanyen na de ngai ko morke ba feta manyillon bismillahir rahmanir rahim abe safela lawil ma fuj bala wa to men a harfu safeta le ma ayemolo ba'ila nuqta tombi folo men kala ya no lawil ma fuj wala bala wala mo ba'ila tomboti wo ba'i nyin nin ko be ba'i damma kaccala jam ba'i doron billahi allazi la ilaha illa huwa be mon toro euro kala kon bayi doron eta dun na fasaro dan tan nyina ne tay melon doron bismillahir rahmanir rahim ngana karam fola ala taw nyum mala dunya ne maman so la kira ne maman so abanta ila fasaro long dan tajele bayi damma doron nin ko ngaduma ka ta ko no tang be mon toro la euro kala wani awa badi ussamawati wal ard basiru bi ibadihi e kebo damma kaccala badi ussamawati wal ard e kebe dunna sangala folonya ni banko folonya kono ana danya ani da fen juma lebe ge e be sabatiri nyaadi e ka alabatu nyaadi e to bo kacca banno la orkilin kono ba basiru bi ibadihi alaka ala jongo jele akaje nyaadi jeri nyaadi e keba wo kaccala e bo banno la or kilin kono kabirin bayi nyin kala ya lo malaika wuli tannim fula wolle nata alay wolle marandi bayila ye bayi sata dawoda malaika wuli tannim fula le kama be je wo bayi nyin o malaika wuli tannin fulo ila keba e ka fole ko bahanisa askeno kabiri wulute nene mo malaika to muy askeno kabiri wulute nene mo malaika to mi e ka fay bahanisa o malaika wuli tannin fulo la nyaton ko to mu wolati ye bayi fo dawoda o malaika wuli tannin fulo be kama be ngana shin kabirin kala e shin sa feda men malaika wuli tan saba ala ye wolle marandi shini nyin ya sata dawoda o malaika wuli tan sabo be kana je o malaika la keba ka fole kaswaratun aske kabiri wulute nana mo malaika to muy ngana bismillah mimo kabirin kala e mimo safe malaika wuli tan nani wolle marata mimula ya fa dawoda malaika wuli tannani kama beje o malaika wuli tannano ila nyaton ko e ka fole ko marizu aske kabiri wulute nana mo malaika to mi mariz kuntiyo la mati malaika wuli tannani nyato nabe magam na doro nay mimu moy damen dra kam magam kataje analo mala ana kafurin o malaika wuli tannano bema allahul alifo malaiko men kabirin alayalo e kalayalo malaiko men mabeta malaika wuli muwan anin kilin ila keba e ga fole ko ahya haya yahi inana mo malaiko to me kabiri wuluta eta ka takani wo alifalle laba e ko wolle man karamba nsa be foten fay bancew e ko wolle man karam nkaye tege suute laba nkaye teyta tafsir kitabol juube yeta ayatu kursi sot bara kono yeta la fisamante ya juube yedunga kono kila e bange jumal faje kila ko sallallahu alaihi wasallam ayatu kursi ni ya safe ya harfo kuntum mo gome sonde me o man sabati sonde me turo bala a kilo man tenkum ata ya ku ya diala ya min diala aka kende yale eta ko naso ma o manda moro te bande bulu gullo ko ne e be telephone li kele be ngalon ne ngam fote mbalon dine de ini ji dula ta banna
isina le be wuri na mogol kunto nin ko ya jagola te kan sai ye muso nyini ima soto e ko muso e leftela akon fatela akon takela i borin borinta ake kiba ke lokku i mininta ite unta isaje kafa ka funyo do ke mun Allah o abiya etala miro ta Allah moli kono bi jonna ko be forle afa ala ko man fori fe ala ko man fori te fe ban la ilaha illallah wallahi fanyo kono kumolem ngan kaliman sola men ay sangata ay bankota nim fanyo kumote num nsa sata amamme asototan te kungola kabonan kombo banko kan anin keba men nata nyola asaha ko be ndinya ben nañu audio fango moy lalek kada ben na groupe ko nole anin keba men nata nyola tusuru aka kuma kan men fo woli laban keba gi jo kuntuta bar lum do suto atata no mala bu mo kono Allah musu sunkuto le batu ka gobe kata la kata lay aka etende mala bang ajare tanya gobe la lañu mogolu malum bi men la kube for limbi o kay mo jom aka kumo kenya be fo fa baret wa kay den tel sina solo bode ka safe di la de ibe kula la le be safe siti la le kay sambangata bonyogon siata longa je kacabula torom asiata bari ni aje ko be benyi bunda dol fokan ngana nyogo ketu nyogo nyala sa e ko de na somala iyo je e ko ala be kendi yende la toñalem e kungu ye dimi e ko mum be le kungu le kede e man basota baso mumunti jonga baso nyindala e man ta abdalla tagaji ye pikiro dila ye baso dila e bo baso ben di kanyela o bor ke soñi mum femmu fo duro ko lo mi yolen pikiro penko me ba ke kanye jato kono pusino nyi munemu fo nyon ko me jala mutolo mo fala jale mutolo mo yalan même pusini si famu yalan ya dana nyame yalan emang ala togo makay bala jato bala bar pikiro pusino borite bala subo kono mo holi e mo tulun na nyogola ma fo sirikantu moholu ma fo korum keralu ma fo jalam batulalu ma fo e gatara sigirin bino kumma ko bino lebe kuma kanye tayin wala be tala hajo dan tege kan hani de duwanye ya aladani ay sigi ay aladani eta fanka aladani le je ibe hanira fala ko manyan na kela je ngamurula ko take de say bolu kono wala mu senna senna abakar ko de senna umar ko take ani senna ali kila ye jodi mole ka me waisul qarni kila koy ko nu waisna ta jang makka kono imma madina alta duwani ni ngabul ala la jonyu malem adu waisumu dol ko yamanin kolom dol ko samen kolem kabiru waisu ebe waisu nyinina kala kuo nyini sanji tan atata be sidna umar la khalifa yala konoti waisu nin ka fomen nata kana hijjola ila samatolu ni la fudolu e ga bedu ngatele bulu nyin kammala ko atele mu ila dono talati yara wa kafo be atala ga fise beti qafilatur rafi'atu hadama dum la nga hakilo tu nyoku ebe do lokule ba pour jala ebe juturi ngala wo mu ala la jonyuma balati yomal khiyam alen kakar jutu nyogala ala la jonyuma balem woti yomal khiyam lolumula kabri sedna umar nyini karoke ako seto molu adel ni momanna kabo yamani wala same mento mu
waysiti e kontel nin keeɗo naata to mo waysuleti de bara tele ɓe sigirin na fudolu sinna de Cheikh Umaru ko aɗin dandan je aɗa yayi tandinna ngata duwañini nga bulu kila e duwa jallake Cheikh Umar ye kabiri tata e futata way suma ani sirnali ye bulolo way siye e kay duwañen kila e tele taman seri sallallahu alaihi wasallam nteli yen pour nga duwañini nge bulu nata ye duwañe way suduwa teye walunna way sula kuo asikata santo ya buña ya horoma ibande kana fon na horomoto ibang kana fon baba horomoto bare mo goni fanan tuje bere ba kan nanim fa horomoto ma kana allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun ma'ana allah ma'ana ma kana allah mu'azzibahum wa anta fihim ma kana allah liyu'azzibahum wa hum yastaghfiruna ما كان الله مؤذبهم وأنت فيهم ما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون أو ما كان الله ليعذبهم وأنت فيه ما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون أو كما قال على كتير صلى الله عليه وسلم أنت على أنت من تولي يغان كتلا ما دام يفهم بيجي comme lafta taala jabeliya bari he na fanga bala suwo kono den denta dunno la luwom munceta yala ko fulale beje silanya walla malo ala dum man silan kilala horomolem anim bunya ala ka ta kila man tol yakan katla madama kila beje shena war ko kila ko ni ayata rasulay tata keri abe kala nyaadile ayo muruntana ko take ala ko nte Muhammadu mantolu nte yankan katla madama astaghfirullah yo albo ke kan na astaghfirullah yo mansiya sawosan nsukudoje membe jakalla membe jakalla kasiya kudoti corona ta duniya ko na mammo be jakali bang kuma kan kilim manna bang ay mo gobe sonde me fitinki fomo kilin ko ni alqur'ano yele kuntinyo beje mana fa fata Allah ko kila kuntinyo sallallahu alaihi wasallam bani yake jiyoto e gamin e re kuwala koronan ta dunnaliya atali sotola ngame lumme ko la ilaha illa allah ko shaytano ya dabula dino ko tay nganna talibolu kumandi e fele do fele seedot ni do taye karamo seede ya kula memman soto enen alale ba nyabola ngekilin ko ya alqur'ano lunati yenati nko ya la yele ya yele ka jube ye kuntiñol tombong ke tombong ka bulisa sewata ayadin dan tan kuŋo nungu kebe kuntiña kesa kiling luta kebula qur'anol kono ako alin dingile kuntiño min bayrali man la alala ko ala kafu ñogoma ya kafu ñogoma ngake kayto kono nga dampi ngalandi ndada radio to na emission la wato men programme ola nga je ko muslimo li nga hakilotu akuwa ko la men nga fo afanata video bondi ka fo ko teke ko atale kumo nyin fo bara be duniya danila ye hako bo indiya yin aman sibo fenna tusla mo man fen fay sanji wuli kilini fe mo golbe qur'an karana jonna ne kuntinya tombo je be te na qur'ano yele kuntinyo tarji yalla nakumo dam sadula be kacca falinna nakumo dam sadula patu ngani ayo la si suko dunga nakumo dam sadula nga ayo dolle natinu nga do fasarle surat hasir nga do fanum surat ibrahim ala ayamu wan warawla te sa fe maje hana la kumo da mata wato muna yo ayal men fa fasarle wasute fartite nyina no mun sanji tanni lulu kabirim bakara fonasi sawosan su qur'ano fasarle ka jigindi nyina sanji tan anil lulu nyina amanke wasute de ma fo kam ma'lumu alayam falamma ma fo waso kam ma fo farto kam
doli sanji muwan kala doli sanji tan saba doli sanji tan lulu mbe ala dani kanne fon soñon soto fo men tambita wala suratu ibrahim ni tata kono jumela aya muwan ani worowla masatalla ya dalije alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra umona tade alko kilay ko muhammadu ba fay man na jongoli je melu nganemo keyen kanemo dila yennanemo ta ya falin ka yelemandi ka ke kafiriyati wa ahallu qawmahu dara li bawari yela dimbaya be kafnyoma ke fay jahannama suwo kono jahannama yaslahunaha wa bisal qarar jahannama be kele sabatullah dinal dimbali be yara nga fasari ngamuru nga ayo kiti nema sifa jong ala ko ngane mo dinna jongola abe wo ko jata kende ya ela jata kende ya be ke ala sosoti e me jato patandi alayki abe wo kono londo ya londo sota kete buli salondoti tinyaro dorong kamogolu ko sonyogola dorong kamogolu dabare dorong walla katara mogolu kafir yandi la dorong katara mogolu nani la dorong katu mogolu kajafila dorong nemo nyi ya fale muneti kafir ya kodi abawo nemo kono alay dingo dila ye dingo bulaje ya bulan cencem bulaje isafo tiligandi kono ba ka sangara de newo doli niwo ba sifa piraso ko ba dala na tolin ta sai ni mela bolo ripiti asigi sibulato kata famata dun na julola tiligandi kono ba erena dimba ya bulaje wonyama ima ala yitela ni ko edingi yana nyeki na balanta isa fa bi bita lakira idinga man suba sali manyininka aman salfana sali manyininka aman lagan saro sali la ajutije aman fitiro sali ila hajutije aman sagafo sali ila hajutije bartan ko itaka ki biti ko la balanta isa sawulu isa lapi wolu fagala fi fagala e kaga ito soso tilo ko na ay ala soso sinyajalu ila hajun toto e kay tinga bulaje wonyama imam alayhi taala ima karandi ya filije wonya ye ko diyala ila dimbaya ya dundi min tole hala ko korda kono alalu dingolu karandi meli ba kan ala kafu melu ta kan alari dingolu karandi nal ko sinin ding ali digli duwali yeng e karandiri dula fana ali wolu long nal ko sinin ding ali digli kanal nana la kordal kono idingo kane purja kane lokku sinin a karandiri dula long adun dula long ni ma adun dula long abi jutule la sama folo abe men folo ngande yale jahannama dum jahannama nala jawya jahannama nala sangaro masibo be jahannam etama ngande soton teyen fo jahannama dungo njaw man tambitela de ane gambara fanga jangaru wala fisiyata ye jahannama dungo ngande yanye pour ngadu jahannama alen kana nyona dimbayal tije kotonin dogolu korta kilin kono fanin fandingolu kabila kilin kan koye kilin kono alen kana nyona dimbayal tije kuluro lan futa la ilaha illallah wati tambita eske ya mira jang gumbel jang denden kilin be hanyila aylo jang aya nyatilin alfa kilinna ka fay ko e be baro be ke be pitangale la ha barabiya sike ay takatulo ni subo do maka galaso min ngakan aga wara go jongi fa la ko fotelo mo yo aga jongi aka ya second ay first ni second min premier ni fo deuxième wolom yo aga binga ka hera tinya hera la hera wuli mogoli ye muru kuluwo kambang isidin ningo jabi idin tementi hani dingo isidin ningo jabi abe kuke kan kuja wala me kai hay ngana tarje de oto mo la fansi jago ya
e kana mistake ye busota ya busade neo busa bi anin kumbo tata suwo kono jonye bute karisa na wulula anya kasila abe nya ku yandin tala sinin ay tara kuriyala kote ya busa atata suwo kono kote jommu kari be jago ya men na be men lori noma nindingo noma bi obe ko bi abo fola nyele e wata ga noma e be mun lori nindingo noma ten kuni gago si bi fane gago si e ta hara fola e da be mun ku kande ay mun kede tawole fitino mutan sonko e wuli dindin nyaabe wala sonko tata wajabita shaytani da bulata je fala ga nyogo nani fala bulata nyogola al bulata nyogo komala seni yamira wo dindin nani wa alfa penta naka ya tuwa tabun na bero laba abada tele ayo ni ga de kenda ke mante abulo man futa man abe jam farala bara ya kon ko anin kumbonata e kay mun keta kar sala gangosi awona kay gosi ayo nyin fonko ta jamba nyin tasallenta be ga don ni nyajana wala so jiyo la je ngam atata wajiyo kama na ndo ya bulu ko mutatap ni ga ya gosi e ga kude ke memman betia wala ga tinna kay gosi ya konkon ni ga wo bula sini na ba nyun kuryala na yo kari doje sate konon konyi ay woje na kan na tara alla miro bala na mal hakkilo to na mala boy asu sagun mala kata ta sonna waya taraje ko fulana bena kelala wo sa gosi ay ta suwo kono awulula ga gosi muna nabi yinta kenola bebe diga ke kan nyala kallot ni lafte dingo ye nafa ebe ala lay talala eda zika kendo dungato yakulu nya kendo kala yakulu dula faranjube yamira ni ye dinga dung ijawo bulu ade fanya lay talala ba e fakanya ba wala italala de e ko e jago ye ndingo kulu e te fa fakanya ba kulu la wala la de woto dingli dundula lingalo alinga dingli dundula jube ma sibo wara ma fanambe kerimbi anim bala fa badi yabe kuntu kan abe siyarin nengo kan sonde mewul jamaata barakan suful tabarakan kila ko sallallahu alaihi wasallam shilu arhamakum walau bisalami ala la badi ya cocci han konton dirolem ale taga nyogom kan ale nyogo cili telefono luto ale nyogo konton ale ga nyogo nyinin ka khaira be yabang ni badi ngi sunno soto ay kela sunnoti badi ya be ko le adama din kiling balo ni sin konon ni yedi min ibala jato be le ka kalamuta ni bulo yedi min ibala jato be ya kalamuta barje ibadi ngi be toro kono e ka be ko ila male adalla badi ya na fale ala ibadi ya tola rahimul la fanga tolemu ala ko momo ya coci abe siyo coci la amanke ko sima ya jawole fanammu momo ya kuntu abe siyo kuntula amanke te siyo sotola de ite l'akhira balu nya nyimale sotola badi ya be tinya kan dobe tora kambi na tara badi ya cokinya do bane ya badi ngdolu tema wota malo poti sanna biti koto badi yale ninsa ya data ye bori ye dum biti koto ye tulo sang ye jabo sang ye malo sang e gabe ran sang e be dunne be bola e be taro ko sila ko kurantale ya moy kaman kende ya abota jang adata misran ko ya tentendi atata tamba ya tentendi atata Dakaru abe jara lola anata satrankeya enane dala se jale diyala pura ka fala ornasoma je wasayarin kola ye jaba boto sang ye tulibi don sang ye mali boto sang e gabe ran sang isna fako de kesna la jube doro
ni membe ko ma membe dasari alga fo nyen doron basante yamira na tare yoli be la nyokam jannabo tilitan kele la renu misra sambi no anyanto kele dakar lo be paso sila male anda be boro do di sanno la yele joli be na wo subo ni wo tulo nyindo mala ko sawante nyina ba do mala wo be sitiri ngabe jara be darin kono toto e ba fole sabare kumbo bule sabare bitum ali do moro ke fola ali konne ro ke fola ali konton folo be be no suru bala be subo kundul ande to fala yanati e ganati men na kuwa ka wo be jarin kono toto la ilaha illallah wo be mira kana ka ta da men o mahara kala muta fan ko ite malo le nati nu wasu kuma wolungo aba fole e karisa nyanta ko berle nun alala kitiyo nata mango bero keno magodo soto bare lañi materiero be siata o bero godo nyinti e tum mande ma woto sambi nun so operi e to baadi ngule doli be sarani nyola woni dalbe kunturin ke kunda muskunda ila ko sallallahu alaihi wasallam muslime fula ni da kuntu nyola ni fulo benta wa yuradu hadha wa khairukum man bada as-salama minkum yendo ya da fayten yendo ga da fay kari nin kari bente dum en kiyo kon tunna kon na be sarilenne ka aga karo bo saya logo kungo bo ay tili nan kamo bombe sarlinne kila ko do ya nyatilin teng faluma nyillong alitomo ofisiari ngo alitomo buñari ngo men folo ko karisa isaguma karisa assalamu alaikum karisa herasita wala fisiyata nyindoti ay men konton barantaliyo mutajutun na yalati ka samira ko fomman hanyanya wala nga konton yana tinna sarjama bigi amam banno kila ko tili saba sarosi me nyawonya tili saba dalan fe da kuntunno tili saba wala ba sartoti akon tili sabo tambita ela sumo tinyata ela salo tinyata ela hijo tinyata ni hijita ela jakabo tinyata ela sadakabo tinyata ela kuma kendo tinyata ni fata wo kono yeta ko rosrinya jawo kono ebe sonna wala ka fa nyogo yidoro hera sita je ka fa nyogo yidoro assalamu alaikum e kori ta wala ma sun karobe gole yari nyami agida faro membe suso kunnan kolula keta kunnan kolu kata kamarolu sedu kunnan kolu agida farama membe kambi ni sala sawunno isi karlulu dun na tema je ye mami iyo woto kamma wo dibini be nyaamin ete wo ke wo konko na bata ay ke kensen fe ma sabu ko dalan fi ye ete be sonna wala wo dalan fi ete be sonna wala ete mira la jiso men ebe bula kana noma aninniyo kitabu sukuna lako ya rabbi fala taqilna ila tadbir anfusana wan nafsu ta'zizi an islahi ma fasada ala kanam bulan niyo bulu niyo men ay men tinya abuka jarano abuka dadano eteke isunna salila ye muso men futu abe bulu e futu muso ye kuntuala ye da kuntuala ya filike ya ke kan muallaqati e kamera samata koto e kamera fani koto ida tala kuto iba koma kumala iba tinyala iba kaja fila iko itamo muslimo leti ifam fo mo holi bang muslime si fa jumala muitati ngawolong bar muhammad bani dino men nata muslimo tede akoy ndimma bang muslime si fa jumala muiti bar kirani dino men nata muslimo wonte tide kumo koy ndi bang man satalla ya dalile suratul nisa'i musoli fanan alkana meri nyinin keli bulude meri ali non tujji mer
katili wanyama mer ali non tujede al sibata alla samata jamasi kuntu meri kente kela par nga arfana ayo la fokande ala ko lan tastati'a an ta'dila bayna an-nisa'i walau haristum wala tamilu kullal mailin fatadharuha kal mu'allaqati ala fa alinana ta nola lan niena hawo karang harfo le beje me yalon lamo ni nunara nyi lan nyi ay mamnu ole ka ay payro le keje annene tekela alinene ta nola ateli ke musufula tiolu ateli musu sabatiolu ateli musulani tiolu alinene ta nola ka keno mer alla musol tem bar ala koy kana jenke fo musol yalon ko ela kuwo bebe karle ya wakari fanan kanalo akasi so konko nte ha ben dala fane tulole to yenda ga men fami sawo wala fe dunga bara mara bara o aben dala bulu ala ko bente ndabu ga hawjaay fulan nin ayda mo wolu nyaala la masukuma bari fulan nin kuma tay abu ko ba noto ndesane wo kari tamen na ko ya sabu ay nyin kari do filige ata hakko dilala ata nyatilin nala ay hakko diala wala hakko ani tala hakko o be ka kafu nyogoma ikilin ka domo ikadum ikasiti ikamin isabe fono lakira ata fana skabe asabe skabulo ko kiba kembot iti tar kumule eme fagalungulong bi fasini malong muna kan sonde nyilila nko sinaya nyo baindo nyo baro nyo toro nieto le sadadila kanadi mo golo namo kabo men dala de o tamu kurang let wonta tole ti de dagadi mo gola memma fanjeno sinaya kono menga sinaya beke nyoko baindot menga sinaya beke nyoko barot menga sinaya ke sonkoti menga sinaya ke nyoko koti menga sinaya ke nyoko kola dioti alibebe nyoko baindi kan jonno ma moko kunkili alibela arjanna be jombulula alala kitiyo ka mo killing ini la keran nin na keran bi niya bara kende tankayen tebe sinaya kelementi sinin be bara kende kebe kelai ne taro fita nyaada la fi sini naka be daji o faylan benna tikko dunna koto ni rela tikko dunna koto bi sini ngara mo men babala benna don ko bola mbada fita la wala la haylalla idi ngo balote no la faifa atakela ete ke seni andi le dingi no o mi bayi kila ko sallallahu alaihi wasallam ako musu ye kela njenso ku anjenso de don ko membe kotola e muso nyi ako sede fureta worowula mome ji hado ke sinya ta worowula menna hijo mutata hijukun ta worowula ene wona be kanyandi barajo la njensi kiling no maranga manna don ko manna na fo manna bun susa bun fito manna laran darabu kuo manna laran fene ku manna balaku ji manna ji minji manna tabiro ta fam manna oro bari nyimbaraje siata de eta ko ke kule ke tala wona ye tibing wona ye kamfa ye jusota ye bula fe ye ko diala ya filike wala ar jannan tete bul luwole telebe perdi kan wolu telebe perdi kan baro kele fana ye hakilo tude ha anin tali kelu aha iba ko wanya ha tali kele fana le yang hakilo tude ha ebe muso membi wala na mansatalla ayatali kila la bangelum sallallahu alaihi wasallam ala ya dali de adalle de ismu so gosile
suratun nisa'i kono bar dandulala bala yala muso go sinyaabe nyaamin ni yo sata bi kafala ko mune ba dan kula la musolo kula ba to kitabo le men fona taram bole kala na taran dunja ta fan ko leke daraban khayra mubariha ili ba muso ko sila e saka tala fena kana kinyo bala e gala nyim bulu jambo nyim muta e ga nyoboti aya dimi wala e ga bulu ko muta ya bulu de te fadimi ngi dungala da men do ya bulu bula sada fana ya fan nagasi wala abe sigi sigila go sirotu nyanda kala ten bari he entale man ñun tokko la folo mo goli ben dumma mbe fagalale bi taki to ko be kirimba sasa la janna ete kayni ala tema yana muso nyin ning e manda wala ya ba ning ya fa ning ya kabilo ning emire la kuru folo la lo menna o beta wo bakan abeta fa kan ni naniro le dunta ke osko e bo sotolale والله تنسوا الفضل بينكم بارك الله فيكم جنة من فتن أجنة ولا آيونات تين أنا قال كنا نينا ديابا من تنبيتاني تيما كنوم يبتالي بنا نينا بكتالا إنا بنتلنتي ندنت كي تشاخاني تدي وما رفلو لك كتال تسلا إكا يندي نيابا لدي sininde asabi kuntole bende asabi defana dum ke nya guya wala la ba e ga wala bo yadi yala yo wona ta wobe buli le korda kono ako en so dala simo le kay ko nyadi ako da sika yamre dum kende ari nesane kuni ga wuli kilingo alka ho me fo wa kilin namba e ga wa fula sabadi wo male kunu ngata nun tamba nesane bi felenti e babali kan darasumuwati yala alquran basiran nadira lati wala tinna ka kumodo foka sonde me sewandi wala tinna ka funyo dole kanyin sata ako nyine dalilo ya sabu ako nisi musu koto nalo ta koreto ay nisi musu faring ulije e city tural be bulari woli noma e ka tambi telila aka sa ko ngulindi santa ta haduna wallahi bile sita kay lolo to nyat aka haduna e ko ni bile sita bar kunum ye kawo ye kuma jamale la de wo muso men ye kodi men nabi itala dépense dilala ala ko biyate yewle ke nafiko tibi yewle ke tinyar la tibi yewle ke mojawo tibi yewle ke te saindir la ti koma pi yewle ke te jawo tibi kunugo wala muy te nyingoti ite ke bi wala muy te jawo tibi bari tala mo kende ba fel kunung fonga mira munanta labanna duniya jang kumo na fa na bula ta tulo kono ay na ki sondelo bala yalo hadama dingla nimi sodula be minto ibase tarasiri immay baring immay koto immay ke immay baring immay bading immay lonyo ebelaring azraili pusandi saya siro kono abeni obale jato kono wol fangli be ma koyla ebe sufol tembendila ebe jiodon ninkele kango kono ebe ma koyla ayatara saya malaiko ini wole be nyola badi ngol mel beje imam kuno je purone si kanandino wa saya malaiko nyinna eta dun tan mi so bulu dun tan mi so kono men hanni be jon ko mala yema kango boy izawai mbejande jommu isaje o mo ko dan tan dinde bene te sikala ye samba wo jon kon kilingo nyinto ye la tondi ko bondila ye la siti fanol bondila ye fani fe mandille bala e fanga ye oro men sang ya ke fambala ya bondi bala e la kolna ya wuranye buloto ye la nyarol be bondila ye landi kirintin jaro kan doko jaro ni singo membe jamfari wonle kunnato wonle bulo wakabula bala kuji poto kono
imi fayyela mano nim mogol ko ya atu munatin na muslimol ka korñola mo kon kiling problème o wulu korda kono adamadi wulu tema baadi wulu tema inyo muslimo ina kar sabari ale atu e gonta kela iba kela joyi shaytan iba kela joyi shaytan wala mere ka fa atu ni fata wala be kula ebe kasankela ebe seniyandila ebe aladanila ale yamfe ebe suturala ni fanaliye tuje ebe tolila tumbole ni babal be dunne to la bungo ko aye hotte bas bismillah sukuru